ร้อนนะแม่ขออนุญาตขึ้นไลฟ์ใน TikTok ด้วยต้องมาทุกคน โอเค ต้องนะเดี๋ยวนิ้มไปเปิดแอปแบบเปิดแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเปิดประตูว่าแอร์มันร้อนอันนี้ได้ยินเสียงนิ้มกันไหมอ่ะเสียงเกมเสียงอะไรได้ยินปะโอ้ยนิ้มต้องปิดอะไรนิ้มถึงจะได้ยินเสียงอ๋อนิ้มต้องปิดไมค์เดี๋ยวนิ้มจะเข้าไปเช็คใน YouTube ของตัวเองก่อน ไม่เคยพร้อมอย่าบอกใครนะว่าจะขึ้นตั้งแต่5 โมงแล้วก็หลับไม่ตื่นยาวมาเลย ยาวปุ๊บ ไม่ตื่นเลยจ้ะงงมากแม่นะชุบเดี๋ยวมันเข้ามาแป๊บนึงขออนุญาตปิดไมค์แป๊บนึงนะคะเราจะฟังเสียงมาปกติแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปึ๊บโอเคใช้จอยเล่นเหมือนเดิมนะคะรอบนี้หน้าจอมันสว่างไปปะหน้าจอแบบนี่รีวอร์ดของเรานะคะโอเคนี่ตัวละครเราหมุนไม่ได้หรอต้องนะนิ้มขออนุญาตเซตติ้งอะไรนิดนึงเดี๋ยวกดตัว Y โอเคอ๋อทำไมเป็นวินโดว์อ่ะฟูลสกรีนไปแล้วไงอ่ะคอนเฟิร์มก็ปกติปะสวัสดีค่ะคุณเป็กกี้สวัสดีค่ะ Select Monitor คืออะไรวะไม่รู้ทีเฟรมเรทได้แค่60แหละเนาะ เสียใจอะอยากได้คอมแรงๆเลยคือไม่ได้อยากได้คอมแบบแรงขนาดนี้เท่าเกมนี้มาก่อนเพื่อเล่นเกมนี้โดยเฉพาะตอนแรกก็เฉยๆเล่นได้ก็ยังไงอยู่แต่พอเราอยู่ในกลุ่มพวกแบบฮอกวอตส์อะไรเงี้ยฮอกวอตส์ไทยแลนด์แล้วแบบเห็นคนเอามาลงแบบโอเคแบบโอ้โหภาพอยากได้จอใหญ่ๆเลยจอใหม่ๆแบบนั้นจะใช้หูฟังแบบมีสายละเพราะหูฟังไร้สายคืออยู่ดีก็แจ้งเตือนแบตหมดมัวแต่ไปดูอย่างอื่นไงเราไม่ได้ชาร์จแบตนี่ก็ได้ก็คือเราต้องเอาอันนี้ก่อนหรือว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่หูหรือเปล่าเสียงมันคงไม่เข้าไมค์หรอกเนาะใช่ปะตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงเกมปกติไหมเสียงเกมกับเสียงนิ้มพูดอะ Picture Ray Tracing มันปิดให้อยู่แล้วโอเคโอเค
continue เลยเหมือนเสียงเกมจะดังกว่าเสียงคุณนิ้มอ้าวนั่นนะคะได้เลยปักเลยคือไม่ใช่อะไรนิ้มรู้สึกว่านิ้มอะเหมือนแบบพอมันเป็นเกมเนี้ยนิ้มอยากให้คนดูอะได้ยินเสียงเกมแบบชัดๆด้วยอะอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้นิ้มลดเสียงเกมแล้วเพิ่มเสียงนิ้มแต่จริงๆไม่อยากให้ได้ยินเสียงตัวเองเยอะเพราะว่าเราอยากให้แบบในคลิปอะได้ยินเสียงเกมชัดๆเหมือนแบบเล่นไปด้วยกันอะแบบนั้นเลยอยากได้แบบนั้นเลยโอเคกลับมาก่อนใช้จอยเหมือนเดิมกลับมาสวัสดีค่ะคุณเกาเหลาอันนี้ก็คือต่อจากตอนที่แล้วที่เราได้บ้านเสร็จปุ๊บพัฟเฟิลพัฟใช่ไหมแล้วเราก็เข้าแล้วเราก็นอนแล้วเราก็ตื่นมาเลยแบบว่าไม่มีแอนิเมชันการนอนหรืออะไรใดๆอันนี้คืออะไรอ่ะอ้าวกดผิดหรอกินเพื่ออะไรอ่ะเพิ่มเลือดอะไรอย่างนี้เหรอแต่ว่าเลือดเราก็เต็มอยู่แล้วปะกินอีกแล้วกินแล้วก็ลอยได้อ๋อมันเป็นลูกอมแบบไอ้นี่แน่เลยไปต่อไปเราต้องไป Find your common room ไปไงอะต้องนะไปไงวะไปไงอ่ะเราต้องเสกคาถาอะไรRevelio อยากเล่นเลยคุณนัทมาเล่นเลยคุณพลาดคุณนัทใช่แฟนแฮร์รี่ไหมแบบดูหนังอะไรงี้ไหมทำไมนิ่มไปไม่ได้ก็คือต้องไปทางนี้แหละแต่ไปไงอ่ะอ๋อกดเปิดประตูก่อนคือมันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยไงอ่ะเรากดปิดได้ปะไม่ได้หรออ๋อมันปิดให้เองวิ่งเลยดีฝ่า Starting Hogwarts in your 5th year. Can't imagine starting a new school this late. Wonder where they're from. ยุบมีผีด้วย อันนี้คือของกินอีกแล้ว I อะ suppose some introductions are in order. เราต้องไปแนะนำตัวกับเอเดลอะไรอะก็คือไปแนะนำตัวกับเพื่อนในนี้นะคะมี3คนอาร์เธอร์เลโนล่าแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่านชื่อไม่ออกไม่เราไปคุยตามที่เควสบอกก่อนดีกว่าซึ่ง You don't need to be frightened, little cat. ไม่ต้องกลัวหรอกนะเจ้าเหมียวอุ้ยเหมียวจริงดูจ้าโอเคฮะก็ต้องไม่พลาดแล้วไง Quite reach. เล่นเลย Come on, you went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Yeah. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. Yeah, I think magical beasts are incredible. I tend to agree with your mother. ไม่เราเป็นคน I'm รัก sorry สั to ตว์ hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, Glumbumbles, Bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Okay, good luck, Arthur. เราถามเขาต่อดีกว่า Have you ever had a pet, Arthur? No. My mother's a muggle, and as soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop. โอเค
Nice meeting you, Arthur. And good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. พยายามอย่าหลงในปราสาทนะ I did tell you พร้อมไปสำรวจแล้ว dragon manure on your screech snap seedlings. Never seen devil snare in the wild. Would be terrifying to encounter, I think. I'm happy to read about it, mind. Devil snare in the wild Almost fainted trying to harvest a pufferpod the other day. Those spores certainly make you dizzy. It's not the written exam that worries me with herbology, it's the practical. I wish Professor Garlic would teach us more about flesh-eating trees. There seems so little about them. Perhaps one day someone will write a book on them. ไม่รู้อะแต่ว่าฟังไปก่อนอยากรู้รายละเอียด Professor เย Flack อะ was terrible but ๆอะไรคุยกันอีกแล้วเหรอ cancel Quidditch. That decision was คุย the เรื่องเดิม icing ปะ on เนี่ย the ไป cold เราคุยเลยแล้ว cake towards me. Why would Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the คน new นี้ปะ Hufflepuff, yes? ที่แบบ I'm Adelaide. น่ารัก Pleasure to น่ารัก meet you. ใน Nice to Hufflepuff meet you too. Is everything all อารมณ์ right? คล้ายลู Oh, น่าจริงด้วย yes. อะ I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. จดหมายจากคุณลุง So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? I rather not talk about it คือศาสตราจารย์ฟิกบอกว่าห้ามเราพูดถึงมันเก็บเป็นเรื่องอันนี้ไว้สำหรับเราสองคน แต่ว่าเหตุการณ์อันนั้นพูดได้หรือเปล่า น่าจะหมายถึงเหตุการณ์ที่ในห้องในเขาเรียกว่าคลังที่12ที่เราไปกันใช่ไหมงั้นเราพูดเถอะใช่เกือบ That โดน one เข is มือบแล้วเรีย true. บร้อย Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. แล้วคุณลุงเธอโอเคไหม Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes, he travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. โอเค Thank you, Adelaide. Be seeing อาเด you. ลี Of course, and good luck. อาเดลีโอเคเราเหลือคุยกับอีกคนนึงซึ่งอยู่ตรงนั้น That's Oh, got one good, here. isn't it? เรโนล่ากำลังให้อาหารนกอยู่เลย Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. อ้าว Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. รักสัตว์ใช่ไหมมันคือเราเลยมันคือนิ้มสามารถแวะได้ทุกที่ที่มีสัตว์นะคะทุกคนทั้งหมาทั้งแมวแต่ว่าชอบหมามากกว่า I'm not worried I do have a lot to catch up on I'm really not worried. I'm sure I'll be fine. Nevertheless, it is rather unusual. สบายสบาย You must feel terribly out of place. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. โอเคทำไมถึงคิดว่า Do you คน really อยู่ think you should have been in Ravenclaw Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in the ministry now. คือเล I เวนคลอ suppose เป็ you น could บ้าน say ที่ that ขึ้น wit ชื่อเรื่อง runs ค in วาม the ฉลาด family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me. Nice to meet you It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. Adieu Is Yeah, the why new not? Hufflepuff out of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. เมื่อกี้ใครพูดอะคือศาสตราจารย์วีสลีย์เราอยู่ข้างนอกนะคะใครพูดวะเมื่อกี้ขอไปสำรวจนิดนึงได้ไหมเนี่ยคือตอนแรกนะคือตอนแรกเลยที่แบบว่าไม่ได้อยากแบบมาอยู่บ้านฮัฟเฟิลพัฟเพราะว่าก็รู้สึกว่าแบบเหมือนบ้านมันอยู่ใต้ดินอะนิ้มไม่ชอบอะไรที่แบบเป็นมุมอับหรืออะไรแบบคือวางแผนบ้านตัวเองแล้วคือแบบว่าต้องเป็นบ้านที่แบบโปร่งเห็นกระจกเห็นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยแต่ว่า
พอได้เข้ามาอยู่ก็แบบเกมมันทำดีมากอะสวยมากเลยเราได้เข้ามาเดินในบ้านฮัฟเฟิลพัฟอะคนนี้ใครอะแป๊บนึงขออ่านชื่อเลยเราเล็งเราสามารถซูมได้ไหมเราซูมยังไงวะอิกนาเทียวิลสมิธใครไม่รู้อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นบ้านของเป็นหอผู้ชายหรือเปล่าอ้าวเราเดินอุ้ยอ้าวกำนึกว่าโดได้นี้ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ขอสำรวจก่อนขอสำรวจแป๊บนึงบอกเลยเกมนี้เขาเล่นกันกี่ชั่วโมงจบนะประมาณ50ใช่ไหม40กว่าๆวะยิ่งเล่นน่าจะ100อะเดินดูนู่นดูนี่มันแยกยังไงว่าเป็นหอหญิงหอชายอันนี้ห้องอันนี้หอที่6เนี่ยคือเราดูไม่ออกเลยนะว่าไหนหญิงหอชายโอ๊ะตก FC พี่นิ้มเนอร์ Clear Rhoda would have preferred a สิ little ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใส่ขอบคุณจ้าหน้าแดงเลยแป๊บนึงนะดูแป๊บขอร้องอย่าปั่นเด้อนี่มีตรงนี้อีกเหมือนเรากินอาหารได้ทุกอย่างเลยปะที่แบบมันตั้งอยู่แล้วเรากินแล้วเราทำอะไรได้วะอันนี้ก็ได้แต่ว่าไม่เอาแล้วเนี่ยผู้ชายแสดงว่าแสดงว่าหอฝั่งเนี้ยผู้ชายแน่นอนใช่ไหมมันแยกไงอ่ะก็คือตรงกลางจะเป็นโถงที่แบบเป็นโถงรวมแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นของผู้หญิงคืออยู่ด้านบนเหรอเพราะเราลงมาจากด้านบนหรือเปล่า FC พี่นิ้มแฟนคลับตั้งแต่สมัยนี้นกคนนี้เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราแค่เดินเฉียวเองโอเคเอามาเจอละ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. มากันทั้งแก๊ง Now, เลยปะ in เนี่ย light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. สอบวัดผลไปจ้ะ Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. แต่ใจจริงอยากเล่น You would be P5 wise to นะ take แต่ full ว่า advantage ไม่มี of ตัว this การ์ดแคปเจอร์ exceptionally valuable resource. ไม่มีงบ 7-8 พันนี่ช็อกนะตัวการ์ดแคปเจอร์อะไม่ใช่เลยคืออยากแบบ Thank you, Professor, ดูโอ but เซนอะเข้าใจไห what ม do you mean it will keep track of what I'm learning? แต่ก็ได้แหละ PC ก็ Perhaps ได้ seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. ไปเดินตามศาสตราจารย์วิสลีย์ไปนะคะไปทำไมเหมือนมีเสียงอ๋อเราไม่ต้อง This way เคาะแล้วเหรอเราไม่ต้องเคาะเราก็เข้าได้โอเคน่าจะเป็นรหัสครั้งเดียวหรือเปล่าวะหรือแค่เกมมันแบบไม่อยากให้เราเคาะตลอด The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore.
ตรงนี้เป็น Hufflepuff base I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. ก็คือเหมือนเราต้องดูไกด์ตลอดเพื่อเหมือนแบบนั่นแหละเป็นตัวไกด์เราในเรื่องเรียนเรื่องอะไรมีอาหารเต็มเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอันนี้ก็กิน Simply ได้ cast Revelio on it and we'll see what the guide says. โอเค Revelio. ใช้ Revelio นะคะในการ collect House Elf receive book Rumor to contain some of Helga Hufflepuff creation Hogwarts are likely acquired Pickle Eligible Plum คืออาหารเนาะมันคือเป็นเพจของเป็นหน้าของสูตรอาหารข่าวลือเกี่ยวกับ Helga Hufflepuff Original Creation This Book are likely and acquired ก็อะไรวะ We just unlock เราทำอาหารได้ด้วยหรอเกมเนี้ย P5 น่าจะสวยจัดใช่ไหม PC มันได้แค่นี้แต่ก็สวยแล้วสำหรับนิมนะแต่ P5 คืออยากเล่นเพราะว่านั่นแหละอย่างเดียวเลยคือตัว Dual Sense อย่างเดียวเลย You progress toward completing challenge here okay Field Guide Challenge you are only the way to acquire experience point เป็นทางเดียวที่ทำให้เรา level up Challenge increase your level and power The Field Guide track your current challenge progress Click the challenge menu Clicking your first page to unlock a new challenge catalog category new challenge new unlock to your answer will appear here The Field Guide page to continue เหมือนเราต้องตามเก็บเพจเพื่อ unlock ตัวเมนูอื่นๆแบบปลดล็อกตัวเมนูอื่นๆด้วย Collect to Field Guide in Hogwarts ต้องไปตามหาอีก1อันเพื่อให้ครบ2อันแล้วเราก็จะได้เป็นแว่นตามาใช่ไหม Each challenge has tier special reward unlock to each tier you complete from apparent to critical upgrade โอเคก็แต่ละ challenge ก็จะมีเหมือนแบบเป็นขั้นอะว่าแบบแล้วก็ทุกขั้นก็จะมีตัวเนี่ยเป็น reward มาให้แบบนี้แหละที่เราเห็น reward must be claimed from the challenge menu ก็คือต้องเก็บ reward จากตัวหน้า challenge menu เนี่ยแหละไม่ใช่แบบอยู่ดีทำเสร็จปุ๊บแล้วได้เลย Keep your eyes open for more opportunities like that inside and outside of the castle พยายามดูรอบๆด้วยก็ตามหาอุ้ยตกใจ แฟนคลับพี่นิม MC08 ครับ ใครวะไม่เขียนชื่อมาด้วยนะ ก็รู้หมดว่าเรียนที่ไหน Good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. You discover a blue flame plus tower point อ๋อไอ้รูปภาพนี้มันคือจุดวาร์ป You can open the map at any time to fast travel โอเคก็เหมือนเกม RPG Open World ทั่วไป君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないでทำไมเพลงมันเพิ่งขึ้นวะพี่เล่นใน PS5 หรอครับไม่ครับเล่นใน PC ครับผมเล่นใน PC ครับคุณเกมใช่ไหมใน PC นะกลับมาหน้านี้กันเอ้ยไปไหนล่ะน่ะกดผิดก็คือฮอกวอตส์แบ่งเป็น2แบบ2พื้นที่หลักๆ
ทางฝั่งซ้ายก็จะ of the map is where student and professor live ฝั่งซ้ายก็จะเป็นนักเรียนกับ professor นะคะ แล้วก็ include the house common room and the great hall โอเคก็นั่นแหละปราสาทฮอกวอตส์อะ the great hall region to continue ไป in this view you can see the full frame นี่ไงก็ในมุมเนี้ยเราจะเห็นตัวจุดวาร์ปเป็นไฟสีเขียวๆเขาเรียกว่าอะไรแล้วนั้นในแฮร์รี่อะอะไรวะไอไฟอะไรวะที่มันแบบทำไมหน้าจอพี่เล็กจัง Return to the map a full frame review the location to discover อันไหนที่เป็นสีที่มันยังไม่สีเขียวสีเทาอ่ะก็คือเราไป discover มันได้ไปเปิดมันได้โอเคเดินไปแล้วฝั่งขวาก็จะเป็น academic point of interest including the astronomy tower library and greenhouse ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเหมือนพอหลักของฮอกวอตส์ฝั่งขวาก็จะเป็นพวกแบบมีพวกไลบรารีห้องสมุดมีกรีนเฮาส์มีอะไรพวกนี้มีจุดต่างๆ new select the library and then to continue ปั่นจังวะ โอเคไปที่library นะคะ Professor Willy has unlocked the central hall full frame for you use to rotate the map โอเค fast travel to center hall full frame with X ก็คือกดไปได้เลยเพื่อ travel ไปได้เลยใช่ปะแล้วเราต้องไปเลยเหรอโอเคเราไปเลยก็ได้ก็เขาบอกให้เราไปให้ตายเถอะยังงงปุ่มอยู่เลยกดติดตามแล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. บันไดนี้พาไปที่ You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. โอเคเหมือนเราต้องไปเรียนตัวศาสตร์ป้องกันเนาะจากศาสตร์มืดเวทป้องกันจากศาสตร์มืดปะ Can you tell more about Charm class? What exactly is Defense Against the Dark Arts? What Hogsmeade? โอเคบอกเกี่ยวกับคาถาไปคัสคาถาเพิ่มได้ไหม What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. โอเคแล้วอะไรคือการ Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. รอบนี้เราเรียนกับใครนะเฮกการ์ดอะไรมั้งแล้วอะไรคือ You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. โอเคขอบคุณค่ะ Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack.
My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Okay. My sister there more to the story than a search for belonging and extend up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Hi. It's a good thing เราต้องไปไหนเราต้องคุยกับศาสตราจารย์ฟิก I've heard that Isaac Cooper receives several owls ตรงนี้ a มันคือ week ที่ from ไหน secret admirers. มันคือเซ็นทรัลฮอลล์ที่ต่อตรงไปกับหอสมุดใช่ไหม You need to stop by the owl. นั่นน่ะอันนั้นน่ะคือทำไงอ่ะโอเคไปไม่ได้ Wish someone would send me a love letter. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? อาจารย์บอกห้ามเราพูดหวังว่าหนูจะไม่พูดมากไป She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Okay. You can track available quests from the map. เราสามารถดูแมปได้จากดู quest ได้จากแมป and this represent the main quest จุดสีเหลืองก็คือเป็น main quest completing main quest will further the story unlock new feature and grant XP ก็คือcomplete ตัว main quest ก็จะทำให้เราไป story เราไปได้ไกลเนาะแล้วก็ปลดล็อกพวกแบบฟีเจอร์ต่างๆแล้วก็ XP ด้วยได้ XP defense against dark art class โอเคเหมือนเราต้องไปเข้าเรียนตัวคลาสป้องกันศาสตร์มืด The field guide map show Professor Hecat class in the lower section of the astronomy wing โอเคคลาสเนี้ยมันอยู่ตรงฝั่งปีกของ astronomy หรอฝั่งปีก astronomy I could get lost in the castle I need to use the charm complex โอเค
in the field guide to help me find the way attend defense เรียนจบเราจะได้ตัวไอ้นี่มา Levioso มัน Leviosa ไม่ใช่เหรอวะลิ้นจำไม่ได้หรอเดี๋ยวลิ้นจำผิดกด Y เพื่อ Open Tag Quest Some quests are locked by spell and level required. Okay, you will need to by level or have the spell can earn by completing professors and that square reward. Okay. เควสบางตัวก็จะถูกล็อกโดยที่เราจะไม่ต้องใช้คาถาหรือต้องใช้เลเวลสูงมากกว่านี้นะ You need to require the spell can be earned by completing Tag quest with A มีชามคลาสกับตัวนี้ Reward เป็นอาคิโออันนี้อาคิโอคืออันนี้ปะคาถาดึงมาปะอันนี้คือคาถาลอยใช่ไหม Levioso เอานี้ก่อนได้ไหมอยากได้คาถาป้องกันศาสตร์มืดปึ๊บ The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls.อะไรอ่ะเราได้ตัวคอมเพสมาเขาเรียกว่าอะไรอะเข็มทิศมามันจะนำทางเราไปที่คาถานำทางโอเคแล้วคือเราใช้ได้ตลอดเปล่าใช่ปะเหมือนใช้ได้ตลอดเลยไหมปึ๊บแล้วไงต่อโอ้มีโหลดเปิดประตูด้วยแม่งเอ้ยเราโหลดโคตรนานนึกว่าต้องกดอะไรแต่มันเปิดให้เองนะเมื่อกี้อะไรอะเสียงอะไรอะนี่ว่าตัวเองแบบตั้งค่าหน้าจอมืดมากแล้วนะอะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน I've always said that travel broadens the mind เสียงใครอะเสียงคนด้านในเหรอแต่ไปดูพี่เอกคือโคตรมืดอุ้ยอะไรอะทำอะไรกันน่ะจดหมายแบบที่รอนวิสลีย์ได้จากแม่อันนี้คืออะไรอะผลลูกโลกแป๊บนึงนะ Revelio เมื่อกี้เสียงอะไรเสียงเมื่อกี้คือเสียงอะไรอะเรียนรู้ระบบอีกนิดนึงพอมันไม่ใช่ภาษาไทยแล้วมันต้องเหมือนแบบเราต้องทำความเข้าใจกับมันเยอะขึ้นอะแปลมันก็แปลได้คร่าวๆอะโอเคไปตรงไว้นี่ก่อนไปเข้าคลาสเรียนกันอันนี้คืออะไรอะอันนี้คือ begin quest แล้วอันนี้You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powderคือเราไม่ต้องทำอะไรเราแค่เดินมาเปิดจุดไฟจุดวาร์ปตรงนี้มันก็วาร์ปให้แล้วมันก็เปิดจุดวาร์ปให้แล้วแล้วอันนี้คืออะไรของกินอีกแล้วRevelio ปึ๊บโอ้โหตกปุ๊บไปเข้าคลาสเรียนก่อนอ้าวกระตุกโอ้ไหวปะโหกระตุกจัดเลย
above! Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. คือพอมีแบบโมเดล It ตัว was ละ a ครเยอะๆแล้ว token ก็ from ต the ก great จัด poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. จะรอด Now, ไหมเนี่ย you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Steady your band โอเคกดเองเดี๋ยวเชียจุ๊บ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 โอเคไปได้คาถามาแล้วคาถาใหม่ Levioso! น่ารักเหมือนเกมนี้มีคอมโบต่อที่แบบ Now, let's try something a little larger. มาลองกับอะไรที่มันใหญ่ขึ้นดีกว่า Let us begin with the basic cast. Perform basic cast See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. ต้องกด RT ค้างโอเคถ้ากดอย่างเงี้ยมันจะเป็นเบสิกแต่ถ้ากดค้างแล้วกด B Good. Now, the basic cast. Well done. จะบอกมันด้วยเขาเรียกว่าอะไรคาถาเดียวสีเดียวกัน Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. เดี๋ยว You may begin. โปรเทโก้ทำไงแล้ววะเอาโปรโตวายโอเค This should be easy. ไปดิไปดิไป Let's just say I'm a prisoner. I do enjoy a lively duel. นี่สตันสตัน Try to anticipate your Fight, opponent's fight, next fight. move. Not bad for a beginner. You give as good as you get. ชอบหน้าตัวละครอะจิ้มลิ้มถูกใจ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. หมายถึงนิ้มหรือว่าใครอ่ะนิ้มจำไม่ได้อะมันเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นจำไม่ได้จริงๆโอเคเราต้องไปคุยกับเซบาสเตียนนะคะซึ่งใช่คนที่เราดูเอลด้วยเมื่อกี้ใช่ปะ Nice work.
สลิทิลินแต่แป๊บนึงขอแบบ อันนี้เพื่อนบ้านอ๋อนี่ไงที่เราคุยด้วยตอนแรกแล้วก็นี่ไงน้องอเดลไลชื่ออะไรแล้ววะลืมต้องนะอันนี้คือออกไปข้างนอกโอเคเดี๋ยวขอคุยกับคนอื่นกันกดผิด If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Okay. Huh. Always thought Leviosa was for first years. Not anymore. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. ก็คือสมกับเป็นบ้านฮัฟเฟิลพัฟที่แท้ I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? เดี๋ยวเรียก It ว่า felt จริง more นะ like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I had my share of one combat. It was never used my one. มันเป็นครั้งแรกเราจะพูดตรงๆเลยวะเพราะว่าเราก็ใช้ไปกับไอตัวพับเพชรที่อยู่ในครั้งที่12เราจะขิงเขาไปเลยไหมครั้งแรกไม่เอาดีกว่าเราพัฟพัฟเราเฟรนลี่ I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. เอ้ยอันนี้ขิงกว่าอีก You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. คืออะไรอันนี้คือประชดหรือว่าอะไรวะสภาพคนอ่านไม่ค่อยออก Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. ต้องห้ามจุดหนังสือที่แบบต้องห้ามนักเรียนเข้าที่แฮร์รี่ใส่ผ้าคลุมไปในหนังต่อไปเราทำอะไรachievement ใหม่ล็อกเลเวล2แล้วโอเคต่อไปเราต้องไปชามคลาสนะคะซึ่งน่าจะออกไปทางนี้หรือเปล่าคอมแพสไปเลยละกันอันนี้ใครI'd hate to face Professor Hecat in a duel ทำไมเหมือนศาสตราจารย์เขาเก่งเหรอขอเดินก่อนละกันน่าจะยังวาร์ปไม่ได้หรือเปล่าต้องนะไซด์เควสเป็นอันนี้สีเทาๆตอนนี้ไซด์เควสมีแล้ว available by exploring the world this quest reward XP but do not advance influence โอเคก็เหมือนเป็นตัวไว้เก็บ XP เพิ่มแต่ว่าไม่ได้แบบว่าไอ้นี่ตัวเนื้อเรื่องนะเราต้องกดยังไงแล้วนะที่เราจะแบบเข้าไปอันนี้มันแค่ไอ้นี่มันแค่ซูมนี่หว่าอันนี้ปะนี่ไงคือจริงๆเราวาร์ปไปได้เลยใช่ปะแล้วเราอยู่ตรงไหนเราดูไงแล้วนี่เราอยู่ตรงนี้โอเคใช่ไหมปึ๊บมีจุดวาร์ปเยอะเลยเดินไปก่อนแล้วกันสำรวจตัวฮอกวอตส์ Revelio แค่นี้หมุนลูกโลกแค่นี้ Wasn't what you think, my cherub. Your eyes deceived you.
แล้วเราจะดูยังไงว่ามันมีหน้าเพจแบบตรงไหนบ้างอะไรบ้างแบบเราต้องกดเลเวลแบบโอ้โหกระตุกจัดเลยโอ้ Get away from me! Come now, Annabelle. Talk about this. ไล่ตีกันซะแล้วอันนี้ใครอะเซบาสเตียนหรอมาเรียนเหมือนกันหรอ Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Everywhere for days they were. It's my favorite. อ๋อแล้วกดโอเคเริ่มเรียนได้เลยสวัสดีครับคุณนิ้มสวัสดีค่ะคุณเบบี้สวัสดีฮะ Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. นัทไซโอนาย Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. เฉย My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. โอเครอบนี้เป็นอาคิโอต้องแปลให้คนดูฟังแล้วแปลให้ตัวเองเข้าใจก่อนหนึ่งแปลให้ตัวเองเข้าใจยังแบบงงๆอยู่เลยอ่ะยังแบบอ๋อตอนแรกเข้าใจอย่างนี้แต่พอดูไปเรื่อยอ้าวสรุปเข้าใจผิดไปนิดนึง That is not bad. You are a swift learner. ก็คืออาคิโอก็คือ I see a lot of potential, but remember, ใช่ป่ะดึงของมา potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ตามฉันมาคืออะไรไปลองข้างนอกเหรอไปลองนอกห้องเรียนเงี้ยเหรอมี target lock ด้วยแปลได้แต่อ่านไม่ทันใช่พี่เอกนี่เก่งๆแปลสวยไม่พอแปลทันไม่พอแปลสวย hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? ทำหน้าที่เกียร์ไม่ได้ตั้งใจเรียนแปลไม่ออกSo why don't we have our newest student start us off? อะไรวะตัวเอกนะ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment.
Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. โอเค มา มันต้องกดค้างไหม ORT and press the side button to cast a KO and pull target closer release RT อ๋อโอเค คือกดครั้งเดียวแล้วก็ปล่อย Splendid! อ้าว Not to worry. อ๋อ มัน โอเค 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 โอเคปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ Excellent control there. เอาเว้ย มันต้องมีผิดพลาดมา That's it! Don't lose your composure. ทำ50 คะแนนก็เฟี้ยวแล้วครับ ขอบคุณค่ะ Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. ต้องแข่งกับเพื่อนเหรอ You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Color rules ตัว R Here we go. ยังไงวะ อ๋อ โอเค มันเริ่มทีละคน โอ้ my god ตาเราแล้ว That is how it's done. ตาเราละปึ๊บปึ๊บก่อนนะโอเคปึ๊บเอ้ย50 Very good. มา ก็คือประมาณตรงปลายสีส้ม เอ้า50เหมือนกัน อะไรวะ จานบังอ่ะเฮ้ย ได้ปะ Brilliant. Watch this. เอ้า คืออย่างนี้คือเราห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่า There we go. เอ้ยแต่30 แต้มก็ได้เท่ากัน A perfect score. Remarkable. คนแพ้จบแล้วเนี่ย150พอดีคอมมานเนอร์คอร์ดวินเนอร์ชนะเนี้ยวภาพสวยงับ Let us make this a bit more interesting, shall we? เอ้าจะกินน้ำ I think we are well past interesting at this point. ไปเริ่มก่อน I'll say. โอเค Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Here we go. เราเริ่มจากใกล้ๆก่อนดีกว่า That is how it's done. อ๋อโอเคอันนู้นเลยโอเคดึ๊บมาปึ๊บยา Excellent control there. นึกว่าจะไม่ได้นี่อุ้ยแล้วมันบังที่เราไงประเด็นต้องนะปึ๊บดำนะแล้วก็ Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. เอ้ยเชี่ยลืมปล่อย Happens to the best of us. Let us see this. แพ้แล้วลืมปล่อยจอยอ่ะโอ้โหแล้วดูดิโอ้โหมันต้องให้มาดันใหม่แล้ววะ I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. ไม่มาเลย
ได้อยู่นะไอ้ลูกเนี้ยไอ้ลูกสเปคคอมพี่อะไรหรอครับมันมีเขียนอยู่นะไอ้ Very good, both of เดิน you. กลับไปดู Well ได้ว่า done. ต้นคลิปอ่ะมันมีตั้งค่ายมันขึ้นหมดเลยมันบอกสเปคหมดเลยดูไม่เป็นอ่ะดูไงอ่ะ3050 Ti กระตุกนะเอาจริงก็ไม่ลื่นหรอกแต่ก็โลภาพโลก็ยังสวยอยู่ Class is dismissed. Gather your things on the way out. แพ้เถอะ Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Akio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. ไม่ It gets easier. ไม่อยากพู I ดด้วยแล้ว promise. แพ้การแข่งขันก็แข่งขันก็ไม่อยากผูกมิดด้วยแล้ววุ้ยแสดงว่าเราแข่งกับแบบว่าแต่ละบ้านแน่เลยอ่ะอันนี้คือเราแข่งซิลิลินกับกิฟฟินดอร์ไปแล้วน่าจะมีของเลเวนคอร์กับอันนี้ด้วย That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Uganda คืออะไรวะไม่ใช่ในมาเวลใช่ปะนี่มันวากันดา Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. มาจากอูกัน It always felt like home. ก็เป็นโรงเรียนเวทมนต์เหมือนกันซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกโรงเรียนเวทมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วอูกัน Is ดาเป็น Wagadu ไง a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Uganda use one. That's incredible. Surely the magic is weaker. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. เหมือนว่าที่นู่นเขาไม่ใช้คาถากันหรอไม้กายสิทธิ์คาถาเสริม It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Bye. Of course, ต่อไปเราต้อง you คุยกับ can use Professor Ronan if you're so inclined. มีหลายคนให้นี่เลยอ่ะ ไม่ You'd อยาก be คุย using เลย it เพราะว่า on แพ้ clothing, to be precise, Sebastian. แต่ก็ต้อง You คุย know it won't work on. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. อ้าวทุกคนไปเนี่ยกันหมดแล้วไปเรียนต่อแล้วเหรอหรือว่ายังไง You wanted to speak with me, Professor? อยากคุยกับหนูเหรอ I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit
distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. คืออะไรเขาให้เราทำอะไร Quest complete โอเคอันนี้เราได้คาถาอาคิโอลาวิโอโซแล้วก็ลูมอสมาแล้วอันนี้ใครอะ After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. โอเคเหมือนว่าจะมีเควสใหม่แหละแป๊บนึงเราสามารถแคสอะไรได้ไหมในเนี้ยไม่ได้เลยอันนี้คืออะไรมันล็อกอยู่อะ Revelio. มันก็ไม่เชิงว่าเห็นหมดก็แบบอ๋อนั่นไงมันจะเห็นเป็นอย่างนั้นอ๋อคืออ๋อกี่รอบก็คืออีเสียงติ้งเนี่ยก็คือเป็นเสียงที่แบบว่าโอเคมันค้นพบอะไรบางอย่างเรื่องอันนั้นอะไรย่า Revelio. แล้วมันประตูห้องประสงค์หรือเปล่าประตูห้องอะไรนะห้องอะไรประสงค์ห้องประสงค์แต่ว่าไอ้ด้านบนเราเข้าไม่ได้ Hello there. You're the new student, aren't you? ใช่จ้า Hello. You wanted to speak to me. Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. That's kind of you to say. To challenge a lesson. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. นี่ไงอันนี้คืออะไรอ่ะ Revelio. มันอยู่ด้านล่างอ่ะ I suppose in all fairness, one should be prepared แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ when the werewolf joined the goblin. นี่ไงเดี๋ยวRelax Jumper School Uniform เล่นกับแมวได้หมดเลยอุ๊ยขอบคุณค่ะสำหรับกุหลาบ3 ดอกขอบคุณค่ะเพิ่งเห็นเนี่ยอันนี้หมุนได้อย่างเดียวใช่ไหมแล้วอันนี้คืออะไรด้านบนเนี่ยไม่ทำอะไรไม่ได้ Revelio. อ๋อนั่นไงเดี๋ยวเราทำไงวะแล้วเราต้องทำอะไรอะนะเราทำอะไรวะอันนี้ป่ะเราต้องใช้อากิโอป่ะRescue Guide Page in Hogwarts โอเคตั้งนะแล้วทำไมหยุดเอางงปุ่มเมื่อกี้จะเปิดอะไรนะจะเปิดตัวไอ้นี่ Revelio นี่คือตอนแรกมันโผล่มาได้ยังไงนะไอ้หน้าเพจไอ้เมื่อกี้นี่ไงคืออะไรอ่ะอ๋ออะไรวะอะไรวะรู้คำตอบนะแต่ว่าไม่เข้าใจว่าคือเราต้องทำอะไรกับอันเนี้ยคือไอ้ตรงไอ้เนี่ยเครื่องหมายตกใจอันแรกมันคือเลข2ใช่ไหมเลข2ก็คือม้ายูนิคอร์นเหรอแสดงว่าไม่น่าใช่แสดงว่าอันนี้ก็ต้องเป็น
ไม้ยูนิคอร์นเท่ากับ2 บวก 4 เป็น2 บวก 4 เป็น 6 ก็คือ6ก็คือ1 2 3 4 5 6ก็คืออันนั้นเนาะรูปอะไรนะอันนั้นอะอะไรวะแมงมุมเหรอไม่ใช่แมงมุมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะเราเลข2อยู่คือยังไงอ่ะอ๋ออันนี้โอเคคืออันเนี้ยคือเป็นรูปยูนิคอร์นมันมี2เครื่องหมายตรงนี้เดี๋ยวไม่ใช่เอ้าไหนวะยูนิคอร์นผมไม่ใช่ยูนิคอร์นเหรอคือมันสลับกันเหรอมันคืออันนี้กับ3 บวก 2 เป็น 5ไม่ใช่เหรอวะเพราะว่าด้านบนเป็น0อันเนี้ยต้องเป็นยูนิคอร์นดิหรือมันเริ่มจาก0 1แสดงว่าต้องเป็นรูปอันนี้อ้าวอ๋อโอเคถ้ามันเริ่มจาก0ใช่ไหม0 1 2 3 4 5 6ก็คือรูปกิ้งก่าไม่ใช่กิ้งก่ามันคือตัวเอ้าไม่เห็นมีเลยอะไรวะ0 1 2อ๋อไม่ใช่ท่านี้เป็น1ใช่ปะ1 บวก 4 เป็น5 ลบ 2 เป็น 7 5 ลบ 12 ลบ 5 เป็น 7 1 2 3 4 5 6 7อ้าวไม่ใช่0 1 2 3 4 5 6 7เป็นรูปเห็บหมัดนี่สวดยอดไปเลยฮะฟิงเกอร์เลสโกฟแล้วอันนี้คืออะไรได้เฟรมพอร์เทรตมาเอาไปแต่งอะไรเงี้ยหรอเกมอะไรคะเกมอันนี้ Hogwarts Legacy ค่ะทุกคนเกม Hogwarts Legacy ฮะอยากดูภาพชัดๆมาดูใน YouTube ได้นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยอาจจะไม่ค่อยได้อ่านแชทใน TikTok นะเพราะว่าลืมไม่ใช่หรอกลืมว่าไลฟ์อยู่เมื่อกี้นี้มันจะทำอะไรนะเมื่อกี้นี้เจอเลวิโอขอร้องเฮ้ยนี่ไปได้อีกหรือเปล่าโอเคหรอเอ้าแต่เราก็เลเวล1แล้วไม่ใช่เหรอวะประเด็นคือเราเลเวล2แล้วไม่ใช่หรอเลเวลในที่นี้คือเลเวลอะไรอะเลเวลคาถาเหรอเนี่ยเลยเลเวล2แล้วเนี่ยเรามีเกียร์มาเพิ่มมีถุงมือเฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้เท่แต่ว่ามันมีค่าใช่เขาเรียกว่ามันนี่ไงมันอัพสเตตัสได้ค่า offense คือค่าอะไรอะ determine how effective you are at attacking and damage enemies แปลว่าอะไรวะ งงเลยแล้วก็มีเอาฟิตใหม่เป็น comfortable relax jumper school uniform แล้วเราใส่ชุดนี้ซึ่งอันนี้บวก defense ขึ้นอีก1เราจะเมนต้อง up status เลยใช่ไหมน่าจะไม่ปะถุงมือไม่สวยเลยโอเคแล้วก็มี challenge ตรงนี้ก็คือเป็น
นี่ไงเราเก็บหน้าเควสมาได้นี่ไงเราได้มาแล้วแบบสวยๆซึ่งอันนี้ต่อไป Legendary Cave Review Page แล้วไอ้ที่เราพีออเดอร์มาหรือที่เราทำตัว Twitch Drop มันเอาจากตรงไหนอะหรือยังเอาไม่ได้หรออันนี้คือเควสนี่คือเควสหลักใช่ปะเราต้องกลับไปเจอ Professor Weasley นะคะ Attend your first day at Hogwarts โอเคเกียร์ขอศึกษาแป๊บหนึ่งโอเค collection โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเกียร์เรานิดหนึ่งซึ่งเมื่อกี้เราได้ตัว Legendary แป๊บนะคืออันไหนวะแล้วคือเราใส่ได้ยังอันนี้หรอไม่ใช่คนละอันกันอันนี้หรอไม่ใช่ยังไงอะแล้วเราเอาจากไหนอะได้แว่นมาแล้วแล้วก็ในกาเลียนั่นนะเราต้องได้ตัว Legendary มาแล้วไม่ใช่หรออยู่ไหนวะเว้หวีไปนี่ไงแล้วเราก็ได้แว่นเดี๋ยวเควสเราต้องกดรับเควสก่อนใช่ปะProfessor Weasley want to see me in her classroom which is of the เชี่ยอะไรเนี่ย Configuration courtyard located between the library annex and the astronomy wing hopefully she had word on replacing my lost supply โอเคก็คือเราต้องกด Pack Quest ก่อนอันนี้เหมือน summary ของ Quest แล้วก็อันนี้เป็น Quest ที่เราต้องแบบมากดอีกทีหนึ่งโอเคกดได้ทีละเควสเนาะยังคล่องใจอยู่เลยอะเนี่ยทีอันเนี้ยมาแล้วเนี่ยคือไงอะไม่เอาอะไม่สวยเอาจริงถุงมือก็เอาถุงมืออันนี้ดีกว่าเพื่อความสวยงามก่อนตอนนี้เรายังไม่น่าจะต้องแบบสู้อะไรแบบว่าวังอลังการ Handy resource indeed, your field guide. ไปวิ่งไปเลยฮะโอ้นี่ไงนี่โอเคคือเราต้องสังเกตบนมินิแมปด้วยเดี๋ยวนะทางไหนต่อวะตรงนี้ใช่ปะแล้วก็มีตรงนี้คือตรงไหนอะหายไปไหนแล้วอะจุดไอเนี่ยจุดวาร์ปอีกจุดหนึ่งอะ
ที่เห็นในมินิแมปอะไม่เจอแนวเปิดประตูนี่อะไรอ่ะอ๋อคือนี่ได้หมดอยู่ไหนวะ Revelio. ไหนอ่ะมันเป็นไหนวะแล้วนี้อะไรอ่ะเอ้ยไวเวิร์นฟาวเทนSome decoration เขาอยากให้เราlikeness of wyvern on top and serve as a relaxing place for students to gather despite more not be wyvern รับ collect view แป๊บนะขอแวะเพจทำอะไรได้อันนี้ Lumos. ไม่ใช่ไม่ใช่ทำอะไรวะทำอะไรวะงงต้องลองทุกคาถาเลยไหมเนี่ยต้องมาเกอร์เนี่ยอันเนี้ยมี Revelio. อ๋อคือมันอยู่ด้านในเหรอไปได้ไหมอ่ะโอ้อันนี้คือแล้วสัญลักษณ์มันคือตรงไหนLumos. Levioso. ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดยังไงอะตรงอ๋อนี่ไงอันนี้คือเป็น11กับ21โอเคก็เหลือ10ซึ่งอันนี้คือ3ก็เหลือ7แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นไม่ใช่3อันนี้เป็น2เดี๋ยวนะ11 20ก็เหลือ10ใช่ปะลบ2เหลือ8 0 1 2 3 4 5 6 7 8แมงมุมโอเคแล้วอันนี้ก็เป็น17 ลบ 8เป็น9ลบไม่ใช่อันนี้17 ลบ 8ลบ17 ลบ 6เป็น11ซึ่งลบกับ9ก็จะเหลือ11 ลบ 9เหลือ2ซึ่ง2ก็คือรูปแพะอย่าไปบอกใครนะว่าจบคณิตมานะแล้วอีกจุดนึงอยู่ไหนอีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะนี่อยู่นี่โอเคแพะไม่ใช่ละแพะก็แย่แหละไม่ตุยตุยนี่หว่าใหม่17 ลบกับอันเนี้ยแมงมุมเป็น8ใช่ไหม17 ลบกับ8เหลือ17 ลบกับ7 6 5 17 ลบ 5เหลือ12 ลบกับ9เป็น3ซึ่ง3ก็คือปึ๊บก็คืองู3 หัว
3 หัวงู3 หัวลงไปอีกรอบเอานี่เรียบร้อยเกมอะไรคะฮอกวอตส์ค่ะคุณน้องฮอกวอตส์เลยก็ค่อยอ้าวไม่เปิดอ่ะเปิดดิได้อะไรมาเอ้าอ่านไม่ทันเอ้ยได้ถุงมือควิดดิชมามันเปิดไงแล้วนะเกียร์โอ้ไม่สวยอ่ะ แล้วไหน Legendary Gold เราวะฮะปึ๊บกลับมากลับไปแล้วก็ปึ๊บสรุปไอ้ติงเมื่อกี้มันไม่ได้มีทุกที่นะมันคือตรงไหนอ่ะมันหมายความว่ายังไงอ่ะเฮ้ยนี่เข้าไปได้คือที่ไหนเนี่ยเข้าดีกว่าไปทำเควสดีกว่าไปดำเนินเนื้อเรื่องดีกว่าปึ๊บโอเคเนี่ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ Revelio. Accio. ไม่ใช่หรอ Lumos. Levioso. ไม่ใช่อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันมี Revelio. คืออะไรอ่ะทุกคนเห็นใช่ปะในมินิแมปอ่ะมันเป็นกล่องไอ้นั่นอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ยเกมนี้เล่นยังไงกับพี่ก็ซื้อมาแล้วไม่ใช่หรอคะWhat about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. เปลี่ยนกลับเป็นชุดเดิมอยู่ Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? ปรับกล้องนิดนึง I wager there a good deal more to you travel here than what you told me Professor Fig ยังไม่ได้อาจารย์อย่าถามเยอะ Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan mentioned that. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Ready to go? What more can you tell me about a potion shop? What the spellcraft? So there really an Ollivander here?
คือไม้คาถาที่เราใช้ตอนนี้มันเป็นไม้คาถาที่ชั่วคราว but you find the magic you cast with your own wand to be far superior ก็คือถ้าอยากจะเก่งกว่านี้ก็คือไปที่นั่นแหละไปซื้อไม้ไปเอาไม้กายสิทธิ์อะที่โอลิแวนเดอร์ก็คือเราต้องไปที่ฮอกมีดใช่ปะ What more can you tell me Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. คือยังไงอ่ะคือเขามาเปิดสาขาอยู่ที่นี่เพิ่มเหรอเพราะปกติโอลิเวนเดอร์มันอยู่ที่ดอกไดอากอนใช่ปะแต่ว่าเหมือนเขามาเปิดเพิ่ม I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. เราอยากไปกับใคร อยู่แล้ว I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. เราต้องไปทำการบ้านก่อนที่จะไปที่ฮอกมีดกับผู้ชายไปหาศาสตราจารย์โรนินกันนะคะ Speak to the professor and receive your first assignment. Assignment are type of the quest given you by Hogwarts professor that when complete reward you with new spell the reward that completing your first assignment will be the mending charm reparo which is required to complete all the quests. You can track assignment and their professor คือยังไงนะแป๊บนะassignment type of assignment ก็เป็นเหมือนเควสหนึ่งที่ให้โดย Hogwarts Professor เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ reward เป็น new spell เป็นคาถาใหม่ซึ่งกองหายคนมาจาก The reward for completing your first assignment will be the mending charm reparo reward reward ของ assignment ตัวแรกที่เราจะได้ก็คือเป็นคาถา reparo นะคะ which required to complete all quest ซึ่งใช้ในเควสอื่นๆด้วยโอเคก็คือบังคับแหละเป็นเควสบังคับอีกอันหนึ่งใช่ปะไม่รู้ว่า assignment อื่นจะเป็นเควสบังคับด้วยไหมแต่ว่าอันเนี้ยใช่เพราะว่า reparo ต้องใช้ในการแบบไอ้นี่อื่นๆด้วยในการทำเควสอื่นๆด้วย There you are. มาแล้วจ้า You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today.
See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. หากล่องหน้าห้องเลวิโอโซไม่เจออะมันคือคาถาอะไรแล้ววะคาถาที่ทำให้ลอยเหรอกล่องไหนวะไม่รู้ว่าจำไม่ได้อ่ะ What is the purpose of the task? Okay. Why must they first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. ก็คือกะเก็บครบเลยตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมไม่กะเล่นแล้วไม่รู้ดิไปเรื่อยๆอ่ะ I'll start on the task right away, Professor. ได้เก็บด้วยเหรอโอเคตอนนี้เรา collect the flying page เนี่ย the broken statue เราต้องเก็บพวกเพจที่มันลอยอยู่หน้า broken statue ก็คืออันนี้เหรอไม่ใช่อันนี้ปะอ๋อนู่นอันนู้นโอเคแล้วเราก็ต้อง This is the right area. I wonder where the flying page is. อ๋อนี่ไงGot it. แล้วก็ต้องไป collect page ที่ defense against the dark art ด้วยที่หอคอย defense against the dark art Flying page must be around here somewhere. เจอแล้ว Brilliant. จบแล้วเหรอ Revelio. เนี่ยไอเสียงติ้งมันคือเสียงบอกอะไรอะฮัลโหลอุ้ยอะไรอะอุ้ยอะไรอะอุ้ยอะไรอะนี่ไกด์เพจ Pungent passage This passage is relatively nondescript as far as passage go However the mishandling of a cup of Mimbulus อะไรวะ in the 16th century and the accompanying tsunami of sting sap left it with a lancet cannot seem to be อะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ ยังวะแล้วนี่คืออะไรอ่ะเอาอยู่ดีเสียงหายไม่หายโอเคอ้าวบทจะไปกลับไปหาศาสตราจารย์ดีฝ่าWell, be surrounded by Jarvies. กากอยไหนวะไอตัวนี้เหรอไอตัวนี้พูดเหรอเอ้ยนั่นอะไรอ่ะ Revelio เสียงสมุดม้วนที่เก็บได้อ๋อสุดยอดพี่โมมันไม่มีม้วนให้กดเสียงติ้งเลยไม่มีโอเคถ้าติ้งแบบนี้ก็คือมีให้เก็บซึ่งอยู่ไหนวะ142 staircases, and this is where they put me. พูดมากจัง Never forget what that Hufflepuff girl said in 1421. What lovely stone. Oh, that's class, that is. Revelio. โอ้โหน่าจะต้องหาเยอะเลยไปทำเควสก่อนดีกว่า I trust the preliminary tasks. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Bye. Remember, your wand is a conduit of your magic. คาถารีแพโรมาแล้วคาถาที่อาจารย์ฟิกใช้ตอนเริ่มต้นคาถาโคตรโหดเอ้ยเดียวกดผิด
มันต้องกด X นี่หว่าแล้วเรียนได้ด้วยเหรอ กดผิดก็คือเหมือนจะช้าลงหรือว่ายังไง The mending charm reparo can be used to mend broken objects and pieces of the environment. Okay. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. เรียบร้อยซ่อมนิ้วเรียนได้เพราะผิดมาแล้วสุดจริงแล้วเราต้องไปไหนต่อ อ๋อ เราต้องไปกดรับเควสก่อน ทำไมมันไม่รันเควสให้เลยวะ แบบรันให้เลยไม่ได้หรอ มีให้ตั้งค่าปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี้อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเป็น display option กราฟิกก็ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่เกมเพลย์นี่ไงเกมปิดช็อกโคaiming sensitivity ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะมินิแมปไม่เป็นไรก็มากดเองก็ได้ต่อไปเราต้องไปเจอซีบาสเตียนใกล้ทางเข้าของฮอกวอตส์โอเคซึ่งไปเลยจ้านำทางไปเลยจ้า Why was it late, Blue? This cannot possibly be as difficult as it seems. Honeychicks to share with the girls in my dormitory tonight. No acid pops though. Not before bed. We have the most annoying. อันนี้คืออะไรอ่ะ Repair. อ้าวเดี๋ยวเราซ่อมอะไรวะ We stayed up almost the entire อันนี้คืออะไรอ่ะ talking about school. เฮ้ยนั่นไงไปหาผู้ชายดีกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ Revelio. Levioso. Accio. Lumos. Reparo. ทำอะไรไม่ได้เลย Revelio. อ๋อ อันนี้เป็นคาถาที่เรา มีอยู่นะตอนนี้ปึ๊บเจอแนวขอเล่นตัวแป๊บ อันนี้คืออะไรอันแน่ Wooden Cat likely มาแล้วภาษาที่เขาไม่นั่นWell, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? เมื่อกี้คืออะไรวะ Target lock in active to
เกตล็อกคือกด R ค้างกด R กด Analog R Analog ขวาช้า I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. I heard that. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Lacewing fly เก็บมาแล้วไงต่อ Revelio. น่ะไป Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already made. To the left is the Forbidden Forest, out of bounds to all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. ไหนวะ Past the room up ahead ไหนวะ Have you had much of a chance to explore the castle? อันนั้นเหรอ A little. It's positively enormous. อ๋ออันนั้นเหร It อ is that. เราก็ไปมอง I've been there 5 years and barely ตอน scratched นี้ the ทราบอยู่ surface. แป๊บนึงขอแวะได้ปะ Loads to see, places to แป๊บ discover. นึงขอแวะได้ปะ Oh, any you'd like to share with the class? Perhaps one day. อ้าว I can't go around telling you all my secrets now, can I? You อุ้ย still นี่ไง haven't เรา told me เห็น how แล้ว you เนี่ย became เรา so เห็น good at ตัวนี้ dueling. แล้วมันไม่หยุดให้ด้วยแอบกระตุกอ่ะมาก่อนลิปปิ้งมาแล้วจ้า I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim, though I suppose most people don't actually see them at all. But you มัน can มี see กระเป๋า them. เต็มปะ Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. ละโคตรไกล แต่ก็ดีได้เดิน Mr. สำรวจ Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. คืออะไร I've เมา never seen Mr. Moon in such a state. อันนี้คืออะไรอ่ะ
Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Moonstone. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. ถึงแล้วเราก็จะได้ไม้กายสิทธิ์ของเราในเนี่ยใช่ไหมถึงแล้วจ้า Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. วิ่งนำก็ไม่ได้ต้องเดินตามเดียวนี่โดนไป So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Hogsmeade Village. Different size shop. Another point of interest that you can navigate using your field guide map. โอ้เยอะมากมีช็อป and point of interest ช็อปก็จะเป็นพวกyou can track any of this by highlight on an icon and press A ซึ่งเราน่าจะต้องไป Ollivander ก่อนแล้วเราก็จะ point ไปตรงนี้แล้วเราก็อยู่ตรงนี้นั่นเองอยู่ด้านข้างนี่เลยนี่นะใช่ไหมไม่เอาเราจะไป Merlin's blooming beard, not a Kim. สวัสดีจ้าเจ้าของร้านไปไหน I'll be right with. It's you. Just a moment, please. แล้วเราได้แบบเดียวกับที่เราทำบนเว็บเลยป่ะ Hello, ของ sir. วิสา I'm looking for. For a new wand, yes. It's about time. Yes, About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand-makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. ได้ป่ะเหมือนกับที่เราไม่ปะวะ Well, go จำไม่ ahead, ได้อะ swish. จำได้แค่ว่าเป็นแกนกลางเป็นไม่ใช่ How odd. แกนกลางเป็นไอ้เนี่ยเป็น Once more, ข come น on. นก Really swish it. Oh dear. แต่ว่าไม่ใช่ไง Well, this isn't a good match at all, is it? สงสัยยี่ผิด We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. เขากลุไปดีก This ว่า is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you อยู่ are. นั่นไงล่ะ Yes. I think you might be the one. Here. Take it. เอาไป
จริงแสดงว่ามันลิงก์กัน ก็คือตัวไม้แต่ว่าไม้ไม่สวยเลยอะ ตัวไม้ก็คือแบบว่าอย่างนี้เลย เป็นแบบเกลียวแอชบราวน์ตัวเขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบเป็นฮอร์นบีมตัวไม้เป็นฮอร์นบีมนะคะแล้วก็แกนกลางเป็นขนนกฟีนิกซ์ flexibility พิลันแปลว่าอะไรไม่รู้ความยาวก็คือ11 นิ้ว11เขาเรียกว่าอะไรนะ11 3เรียกว่าอะไรวะโอ้นั่นแหละ11/3/4 นิ้วอ๋อเราเลือกได้เหรอCurious indeed มีเขียวกับเป็นดาร์กบราวน์เอานี้ดีกว่าอ๋อโอเค How intriguing เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนดีโอ้ Curious indeed อันนี้สวยอันนี้ก็จะแบบว่า normal ไปเลย How intriguing อันนี้ล่ะอันนี้ก็สวยนะ Curious indeed สวยปะวะเอาไหนดี How intriguingเรนเดอร์ไม่ทัน Curious indeed อันนี้ไหมอ่ะอันนี้มันแต่ดูไปดูมาอันนี้ก็เท่ดี How intriguing อยากได้แบบเรียวๆอ่ะอันนี้ละกันสีซึ่งเป็นสีขาวแล้วกันไม่ค่อยเห็นในหนังเท่าไหร่ Good type Curious indeed อ๋ออันนี้คือเราเลือกได้แล้วก็จะเลือกได้ว่าให้มันยาวแค่ไหนใช่ปะเอาอย่างเงี้ยแหละ Flexibility Squishy But Flexible Solid Hard เอาแบบที่เขาตั้งมาให้แหละ How intriguing แล้วก็แกนกลางก็มีเป็นก็อันนี้แหละคือเราจะเลือกเข้าใจได้อันนี้เป็นคลาสสิกเกย์ไปเลยคลาสสิกเอาดีปะวะมันคลาสสิกไปปะวะ Curious indeed หรืออันนี้ดีก็คือตรงกับที่แบบทำในนั้นมาเลย How intriguing อันนี้ละกันสรุปก็มาจบอันเดิม What do you think คิดว่าไงจ๊ะเข้ามือสุดๆอาบากาดาบะ Extraordinary Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. ไปได้มาแล้วนะคะอันนี้เราต้องทำอีก3อย่างคือไปหาโทมส์เพื่ออะไรอ่ะเพื่อเอาไอสโกแล้วก็ไปหาเจปิน
เพื่อเอาโพชั่นแล้วก็ไปที่เมจิกลีฟเพื่อเอาเมล็ดอะไรสักอย่างใช่ปะเอ้ยนี่ได้แล้วอ๋อได้ตัวฮิวโพชั่นฮิว Revelio เฮ้ยไหนอีกรอบเฮ้ยมันไม้มันเปลี่ยนจริงนี่ไงเห็นไหมก็เท่ Lumos โอเคเลยครับพี่ไปต่อเลยดีกว่าอ้าว no pad for open quest โอเคคือเราต้องเดินหาเองหรือว่าไอ้กระดาษร้องไปหน่อยนะถ้าจำไม่ผิดคือเรา track quest ได้ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้ใกล้มาตรงนี้เดี๋ยว It is a good one beautiful and powerful yeah ต้อง absolutely ไปไหนวะอันนี้ปะอันนี้แหละ An inquiring mind มาแล้วค่ะ Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. But you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? ก็คือมี potting table กับอะไรวะ Unlock ability to conjure a potting table with a small pot. Use the pot to grow and all sort of useful magical plant. เหมือนเอาไว้ปลูกพืชหรอนี่คือเราเซลล์ได้ If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. เอาไว้แต่งไอ้นี่แน่เลยอะแต่งบ้านแต่งห้องต้องประสงค์เราแน่ๆเลยอะเนี่ยมีเยอะเลยไปพอแล้วทำเควสก่อนเงินไม่มีจ้าเสร็จแล้วใช่ปะอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ปะ เพราะว่ามันหายไปแล้วโอเคเราเหลืออีก2 อันคือไปที่ร้านโพชั่นกับร้านอะไรไม่รู้เน้นเจอนะ Revelio. Enchanted staircase. Hogwarts is well designed. People look alive. Yeah. This enchanted stair in tombs slowly will sell when particular book is moved. The proprietor here, Thomas Brown, sell a variety of written products, including spellcraft for conjuring. มันมีบินอยู่ด้านในเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ interact เหรอนี่ไงปุ๊บเก็บมาเลย
Revelio. มันยังมีด้านในอยู่นี่อันนี้มันทำอะไรได้ Accio. Lumos. Levioso. Reparo. ไม่มีอะไรเลยAccio. อะไรอ่ะอันนี้หรอแล้วเราจะเข้าไปในนั้นยังไงอ่ะ Revelio. หรือว่ามันอยู่ด้านนอกมันอยู่ด้านนอกหรือเปล่ามันอยู่ด้านในนะจะเข้าไปยังไงอ่ะมีทางให้เข้าไปไหมอ่ะอะไรอ่ะปีนได้ปะวะเฮ้ยเจอฝนอะไรอ่ะอ๋อเลเวลอัพโอเคแล้วก็เราต้องไปที่ร้านโพชั่นกับร้านมีร้านโพชั่นตรงนี้กับร้านตรงนี้โอเคงั้นเราไปตรงนี้ก่อนไปยิงไปเลยจ้าเมื่อไหร่จะซื้อไม่กวาดได้เอา Welcome to J. Pippin. เฮ้ยเรารีแพร์โลได้อ้าวเดินชนก็คือของตกแตกอ้าวอะไรวะเนี่ยมาแล้วครับ Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Harry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? ก็คือ Endurance Potion Resin that can cause a lucky film to develop on a consumer's skin, helping to protect them from harm. กระถาเป็นโพชั่นป้องกันเหรอแล้วก็อันนี้เป็นวิกเกอร์อันนี้เป็น healing potion โอเคใช่ไหมมันคือกระดาษป้องกันใช่ไหม Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. ไม่มีเงินจ้าไม่มีตังค่าอะไรย่ะ An essence gather from inferi ingredient for thunder brew มันเป็น ingredient อันเนี้ย potion อยู่ตรงนี้มี focus potion reduce the drinker spell cooldown reduce the drinker spell ลด drinker spell cooldown ซึ่งคืออะไรไม่รู้ drinker spell อันนี้ powerful damage potion โอเคนี่เห็นอยู่ เฮ้ยแสดงว่าตรงอันนั้นก็มีแน่เลยโอลิฟันเดอร์อะ The Pepping Potion execute in the letter of menu availability of potion and their ingredient โอเคเป็นตัวกราฟของกราฟ potion เขาเนาะมันไปยังไงวะมีตรงไหนไหมอะ
นี่ไงอันเนี้ยเปิดได้ไหมอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะดราก้อนไอแว่นตาเอียงว่ะดูแป๊บอันนี้ไม่สวยเลยว่าจะถอดออกไม่ได้ถอดไม่เอาดีกว่าเอามือเฉยๆดีกว่าแล้วก็ว่าจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดแบบเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนดีกว่ามันฟุ้งฟริ้งกว่าอันนี้มีแค่อันเดียวอันนี้ไม่ได้โอเคแล้วก็มีเป็น inventory ของเราก็คือโอเคที่เราได้มาก็คือมีเต็มเหรออันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูอันนี้ทีเดียวไปทำเควสให้เสร็จก่อนไปไหนดีนี้ต้องไปร้านนั้นซึ่งร้านนั้นอยู่ตรงไหนแล้วนะแล้วอันนี้คืออะไรได้เหรียญนานแล้วจ้านี่ร้านอยู่ตรงนี้โอ้กระตุกอยากซื้อคอมใหม่เก็บมาสุดจัดWell, hello there. เก็บมาอีกอันนึงไก่ทำไมมันรูปแมวได้หรือรูปไก่ไม่ได้วะ Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Dittany seeds. Let me guess. You're after something fresh. Unlock the ability to grow Dittany in small pot. แล้ว Dittany คืออะไรอ่ะ Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. ใช่ครบหมดแล้วนะคะ This card belongs to Timothy Chester who ran the magical nip. He enjoyed being the thick of things and engaging with customers outside the shop. ก็คือเข้าบ้านเขาไม่ได้เพราะว่าเขาเหี่ยวแล้วทำไมบ้านเขาโดนล็อกขนาดนั้นล่ะโอ้ยมันไปได้นะน่ะตรงนั้นน่ะ Revelio. เฮ้ยอะไรอ่ะนี่ได้มาอีก6 บาทยังไงวะอันนี้ปีนได้ไหมโอเคไม่ได้อันแป๊บนึงขอกลับไปที่โอลิแวนเดอร์แป๊บนึงเซบาสเตียนอยู่นี่โอเคเนี่ยแหละผ่านอยู่ดีนะเอามาผิดทางแต่ก็ได้เนาะอ้อมหน่อยเพราะว่าเหมือนโอลิแวนเดอร์เราไม่ได้เก็บนะเก็บเพจมันใช่ปะมีไหมอ่ะเนี่ยมันเป็นเสียงกริ๊งไหนอ่ะโอ้ยนั่นไงบินอยู่เหมือนกันแต่ข้างในไม่มี
ไปดีกว่าค่อยมาตามเก็บทีเดียวเอาเนื้อเรื่องก่อนแต่เราจะ I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I ได้ did. ของที่จะให้น้องยา So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. อุ้ยกระตุกโอ้โหกระตุกโอ้ยกระตุกจังพอฉากคัดซีนนี่ได้กระตุกตลอดเลยอ่ะบอมบาดา Draw it away from the building! Away from the village! มีตัวนึงนะก็ต้องดูกันเองนะเพราะว่าโอ้ยชิบหายแล้วบีหลบโอเคอุ้ยเอ้าทำไมกันไม่ได้วะ Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. เอ้ย Confringo. อ๋อเหมือนถ้าเป็นสีแดงคือต้องหลบอย่างเดียวปะเนี่ยถ้าเป็นเอ้ากันไม่ได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเฮ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวอ้ออย่างนี้เลยทำไมอันนี้ไม่ได้วะเอ้ยมันล็อกแล้วนะอย่างนี้ล็อกแล้วอีกรอบมันตี2 รอบแล้วเราได้แค่โอ้โหมันตีอย่างเดียวเลยเว้ยเราจะรู้มั้ยเดี๋ยวรีแพร์ทำให้That's right, lumbering louse. He's faltering! You want him to do the job. Stupefy! Confringo. Stupefy! Stupefy! ไม่ได้LV คืออะไรวะ LV อ้าวถูกแล้วนี่ปุ่มโทษอะไรอ่ะ Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves? เมื่อกี้เราใช้ I suppose so. Ancient Magic เหรอ It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's invoke beard. Ancient Magic. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Good fight. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, Very officer. fun. Singer. Officer Singer. And thank you, again. เจ้าหน้าที่ซิงเกอร์อ้าวสนุก
สุดๆแล้วอันนี้คืออะไร Oh, hello there. A moment if you would. I'll go and see what he wants. Repair. ซ่อมไปเลยแค่นี้โอ้เราต้องรีแพร์อ๋อรีแพร์โอเคระหว่างโอ้ระหว่างที่โอ้ยกระตุกจังวะเซบาสเตียนไปไหนแล้วอะไปคุยกับคนนั้นนะเอ้าผิดอันอ้าวOne less thing for Officer Singer to worry about. เหลืออีกกี่อันน่ะเหลืออีก3 อัน Repair. โอ้กดผิดเลย They didn't do much. อ้าวหมดแล้วนี่เพราะอันนี้มันอ๋อไม่ใช่มันคืออันเดียวกันอุ้ยกระตุกจังวะกึบเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เมื่อกี้อีกอันนึงฮันนี่ดูอ๋อฮันนี่ดูเป็น sweet shop sell a variety of magical sweet from fishing with bee to exploding bonbon Customer would be wise to know precisely what effect they may experience before sampling these shop wares. ต่อไปเราต้องไปคุยกับ shopkeepers. Rebellion. Yeah. อะไรวะ Gradak Wizard Wear อ๋อ Wizard Wear อันนี้หรอแฟชั่นโอเคไปเข้าไปคุยเลยดีกว่า Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardwear, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, sir. นี่ถ่อมตัวนึง That's very kind of you, Mr. Hill. But I can't accept robes that I didn't pay for. Nonsense! I insist! Now, let's try this on for size, shall we? นี่นะคะได้ของตอบแทน Plenty for your perusal today. Take your time. อันนี้ไรเดนแล้วมันต่างกับอันที่เราใส่ปะ Use it on a piece of gear. Okay. Gear skin. Only the things. Blah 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 blah. อ๋อไหนอะมันต่างกันยังไงอะไม่เห็นต่างเลยแล้วของที่เราพีมามันจะได้ตรงไหนอ่ะหรือมันมีพรีวิวเกียร์ด้วยใช่ไหมอ๋อมันเห็นด้านในนะมันอยู่ด้านในอุ้ยก็เท่
อันนี้คืออะไรอ่ะมันก็อยู่ด้านในอยู่ดิโอ้อันนี้เท่มากอ่ะแต่ไม่มีเงินไปก่อนดีฝ่า I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items. Inclined. You're most welcome to at your leisure. เหมือนเห็นตรงนี้อีกเนี่ยไม่อ่านแนวก็ส่วนใหญ่ไอ้ที่เราเก็บได้ตรงนี้มันเหมือนเป็นแค่เหมือนแบบบอกว่ามันคืออะไรประมาณนี้อุ้ยอะไรอะ Revelio. ก็ต้อง Levioso. ใช่ Accio. Lumos. Reparo. Lumos. นี่แสบตาไหมแสบตาเปล่าหรือว่าเราต้อง Revelio. ทำไมมันเดินช้าจังต้องกดวิ่งโอ้ตกใจหมดinteract มีอะไรอีกป่ะในเนี้ยอันนี้กินได้แต่ว่าไม่กินดิบดู reflection ดิอันนี้เปิดไงอ่ะ ใช่แล้วทำไงอ่ะก็คือเราต้องล่องหนเหรอแต่ว่าเราไม่มีผ้าคลุมล่องหนปะต้องหลบไหมอะหรือเราต้องสนีกไปวะรอใช่อ่ะ Levioso. เหมือนเราต้องนั่นไงเหมือนเราต้องสนีกแต่ว่าสนีกไปยังไงอะอ๋อต้องนะดูนี้แป๊บหรือเราต้องใช้ผ้าคลุมคอมเพรสผ้าคลุมล่องหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะOpen to will use to charm view level spell menu remove avatar enable disable lock stage map perform dodge ไม่มีให้สนีกเลยเว้ย you may have to prefer your gate to อะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะWhat does that meanน้ำนะอยู่ดีก็อยากได้ค่ะเหมือนเราต้องหันออกเหรอคืออะไรวะคือยังไงอ่ะคือยังไงทำไงอ่ะ Revelio. There might be valuable in the chase grow นั่นแหละทำไงอ่ะให้มันหลับตาอย่างเงี้ยRevelio. Accio. Levioso.
Reparo. ไม่ใช่ทำไรอ่ะแล้วเราต้องทำอะไรอ่ะแป๊บนึงนะหาแป๊บRevelio. เราจะเอาผ้าคลุมขึ้นไงวะมันต่างไงเนี่ยอันเนี้ยไม่ต่างแต่เอาผ้าคลุมขึ้นไงอ่ะเหมือนว่าต้องเอาผ้าคลุมขึ้น I think it's not time for you to open this yet อ๋อ